Falling in love with you. Oh, hai ricevutu un SMS d'un'amica? Nò, di un situ d'infurmazione, vedi. Ti manda e nutificazione, un colpu temporale, Bastia chì vince 5 à 0, vedi. Vabbè, a sò ciò ch'ella hè una nutificazione, nò? D'altronde, hè u mo babbu chì l'hà inventata. Oh, dopu. Oh, mi pigli per un muntasega? Aspetta, t'aghju da fà vede, eh? Dammi una minuta. Avis à la population ! Ce soir, grand concours de belote à la salle des fêtes. Venez nombreux. Pulenda, figatelle è coste platte à vulintà. Ùn si manghja più cusì, avà, cù i telefoni. Allora. Oh, bo, bo, bo. Aghju messu una bella panica in paese, eh? Aiò, aiò, ma chì facciu avà? Provu à fà u PQ challenge. Ghjè Lulu chì m'hà identificatu nant'à Instagram, ma sta volta vogliu pruvà prima di filmà mi, eh. Torna? Ma avete da cuntinuà sinu à quandu tutti è dui? Finu à ch'elli ci ne fermi unu solu. O piuttostu una. Vabbè, hai ragiò, cuntinueghja e to prove è serai à u listessu livellu chè Lulu. Credi, aghju fattu prugressi, eh? Bella sicura, più chè qualchì sforzu è serai baulona quant'è ella. Allora, sì interu? Ùn interu. Ci avete pensatu voi à u vostru interru? Ah, và, oh, sò sempre ghjovanu eiu, nò? Ah, iè, ma bon, ùn si sà mai. Vabbè. È eiu ùn vogliu micca esse incinerata, vidite, aghju a paura. A paura, a paura, a paura. Cum'è mortu, cum'è mortu, nò? Ùn si sà mai, si dice chì ancu dopu mortu, u corpu risente certe cose. Sò chjachjare dopu cena, què, oh. È voi, cumu vulete esse interratu? Eiu? Mortu. Vogliu esse interratu mortu. Ùn si sà mai. Ùn si pò parlà. Duvrebbe esse què. Vabbè. Aghju un'idea, oh, tremenda. Oh, mi pare difficiule, ma enfin, sait-on jamais, dì sempre. Oh, falavu di Goffi. Sì. Aghju vistu i pompieri arrembati. M'aghju dettu, vedi sti pompieri. Goffi, puzzanu u sudore chì basta. È sò sempre carcatoni. Hè vera. Allora, m'aghju dettu, m'aghju da fà pumpiere vuluntariu cusì aghju un travagliu è truveraghju ancu una donna. Ah, bè, bè, per una volta. È bè, senti, Jojo dinò hà da fà u pumpieru, và bè. Viderai quand'ellu hà da sciaccà a tenuta, ellu è e donne sò una strughje, corpi di canadere. Ùn pensà cusì. Ghjè una tenuta di pumpiere, micca di magu. Eh, vai. Jojo Potter. Aujourd'hui, je suis un candidat. Aujourd'hui, neuf. O Luisa, fideghja stu gattucciu, hashtag toc de mignon. Ah, iè. Buh, hai vistu sta casa, hashtag toc de grande. Ah, iè, grande, eh? Qual hè stu bellu tipu? Hashtag toc de canon. Oh, ma nò, prò, dividi ghjà a télé. Scusa, madame, vole guardà u so débat, hashtag toc de ringard. Oh, po apre a porta. Mi pare ch'anu pichjatu. Boh, ùn aghju intesu nunda. Ah bon? À mè mi pare d'avè intesu toc toc. Ah, buh, chì risu! Hashtag toc de drôle. Tchà, tchà, tchà. Oh, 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 tchà. Induve hè andatu? Nò, tchà, tchà, tchà. Cosa? Nò, lascia pure, mi n'occupu eiu. Via, via, tchà, tchà, tchà. Via, via. Aspettate, u pigliu. Eh? Ah, sì. Ià, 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 ià. Saveria! Portami quì, veni quì, veni quì! Oh, sò una brutta mullizzona! Claude, s'il te plaît. Oui, ma chérie. Qu'est-ce qu'il y a ? Regarde, j'y comprends rien, là. C'est pour la bergerie. Il me faut le site internet. Hein, j'ai demandé un avis à une agence. Et ? Et je comprends rien à leur charabia. Regarde, regarde. Chère madame, il faut tout d'abord penser à, c'est ça, l'inbound marketing. Non, ça c'est inbound marketing, oui. C'est une stratégie marketing qui permet d'attirer des visiteurs, oui. Oh, bon, et n'oubliez pas ça, que le team... Time to market, c'est le délai de mise sur le marché d'un produit. Bon, ben, oui, mais bon, allez ça, vous pourriez convenir d'une visio sur, qu'est-ce que c'est, Google Meet ? Google Meet, oui, ils veulent organiser une visioconférence avec toi. Scusa, ùn capiscu micca. Perchè ùn parla micca francese quì? Attends, excuse-moi, je comprends pas. Pourquoi tu parles pas français ? Vai puru, tu le comprends ? Ah, ça, je comprends bien, oui. Hein, alors, vai puru, allez. Vai puru. Eh bien, merci, hein. Et de rien, hein. Ouais.